My name is Zolani Maola and this is my story, Bosso Story. Ntsasa ithile kude kudala uNdlulamthi wavuka enokuphothana entanyeni. Konakele phi, wabuza uNgonyama. Okunje okungaqheleki ukuphothana, watsho uToucan. Ingaba kubuhlungu, wamangaliseka uQwarha. UNdlulamthi wayefuna ukuphendula kodwa wayengakwazi. Wazama ukushukumisa imilebe yakhe kodwa kwabikho sandi siphumayo. Kumele simncede, watsho uNgonyama. Masimse kugqirha wezilwanyana, wacebisa uToucan. Licebo elihle elo, wakhwaza uQwarha. Phezulu elelini ugqirha wezilwanyana waxilonga uNdlulamthi ngenkathalo enkulu. Yeyona meko yakhe yanomdla ke le, watsho. Andizange ndiyibone ke into enje. Ingaba kubi kakhulu? Wabuza uNgonyama. Ingaba uya kuba ngcono? Wabuza uToucan. Singenza ntoni? Wabuza uQwarha. Andiqinisekanga, wavuma ugqirha wezilwanyana. Khanizame ukumhlamba. Mhlawumbi emva kwexesha ingxaki iya kuzikhulula ngokwayo. UNdlulamthi wachitha iimini ezintathu zonke equbha kwaye ezigcine emanzini. Wafunda zonke iintlobo zokuqubha kodwa akazange abone ukutshintsha kwintamo yakhe. Ngokucetyiswa ngabahlobo bakhe, waya kubonana neencutshe ezohlukeneyo. Enye yacebisa ukumsika abe ngamasuntswana ze ikhulule amasuntswana. Enye yafuna ukumncamathelisa kwisilenge ze imtsale kude kukhululeke ukuphothana. Enye yayisithi yacebisa ukuba aginye iinyoka ukukhululeka ukuphothana. Ze eyokugqibela yafuna ukumqwayita imhlohle ze imxhome kwimyuziyam. Akuqonda ukuba la macebo awancedi, uNdlulamthi waba sisimbene ukubaleka. Kumadonga echibi, wadibana nendlovu eyamjonga ngoncumo elubobothekayo. Ndiyayazi into eyenzekileyo kuwe, yamxelela. Thina zindlovu sinengxaki efanayo ngemiboko yethu. Nje kubekho isivunduvundu esikhulu somoya, impazamo nje encinci, ngephanyazo sonke siphothene. Kumele ufune ingcebiso yendlovu elixhwele elikhulu, uKilikili, watsho uNdlovu. Angakwazi ukunceda. UKilikili, ixhwele eliyindlovu, uNdlulamthi akazange eve ngaye. Ndilinde apha, watsho uNdlovu. Ndiza kuya kumlanda. UNdlulamthi owayengesenanto enokumlahlekela wahlala phantsi wayama kumthi webhayobhabhu walinda. UNdlulamthi wamangaliswa kukubona uNdlovu ebuya egqunywe ukusuka entloko ukuya enyaweni ziintsiba zenciniba namagqabi ebhanana, ehexa-hexa ukuya ngaseva nangaphambili kwaye ecula oya hoyo hoye ha, oya hoyo hoye ha, oya hoyo yo ha. UNdlovu waxhentsela kuNdlulamthi, wathatha usiba lwenciniba kumnqwazi wakhe uze waqalisa ukuphulula intamo kaNdlulamthi ngalo. UNdlulamthi waqalisa ukuhleka ze kwakamsinya waziqikaqika emhlabeni ngenxa yokukilakileka okuvela kwindlovu elixhwele elikhulu uKilikili. Uthe akuyeka ukuhleka, uNdlulamthi wafumanisa ukuba uNdlovu umkile. Nokuphothana kwakhe nako kunyamelele. UNdlulamthi wavuya kakhulu, waxhenza waxhenza de kwaba sebusuku. Akubuyela kubahlobo bakhe uNdlulamthi wabuzwa inqwaba yemibuzo. Uyenze njani? Wabuza uNgonyama. Kuphi ukuphothana kwakho? Wabuza uThukheni. Ingaba ukulahlile? Wabuza uQwarha. UNdlulamthi ngewayiphendulile, kodwa wagqiba ekuthuleni tu. Wasuka wabobotheka luncumo ebukele umhlambi wendlovu uhambela kude. Phela phela ngantsomi.